Adisa awake urip di dunya niki mboten saged lepas saking ujian. Krana apa? Pancen dunya niku tempat ujian. Di dunya niku tempat ujian. Panjenengan pindah dari satu cobaan ingin menghindar kemudian cari tempat yang lain juga tetap akan ada musibah, tetap ada tantangan, ada rintangan. Lakni dawuhipun Allah Ta'ala wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas samaa'i fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu riyah maka Allahu ala kulli syai'in muqtadirah. Wadrib lahum masal hayatid dunya Muhammad, perumpamakno gambarno urip nang dunya kama in anzalnahu minas sama kaya dene banyu sing mudhun saka langit. Fakhtalata binabatul ardi terus cukul atau campur karo jejukulan ana ing bumi. Cukul niki lek panjenengan lek wit-witan niku cukul semakin besar akan diterpa angin. Lek muncul diterpa angin. Semakin tinggi angin semakin kencang, semakin tinggi angin semakin kencang. Kalau enggak mau diterpa angin enggak usah jadi cukul, enggak usah jadi pohon. Jadi saja lumpur. Gak akan pernah mendapatkan angin sama sekali mergo nang isor tapi diide kebu diide ngopo jalan. Terserah pilih. Panjenengan kepingin menghindar dari angin tidak akan pernah bisa. Kenapa? Karena syarate awake urip niki kudu ana angin. Krana lek ora ana angin awake ora iso ambekan, tanduran yo ora iso cukul. Nah, panjenengan kepingin terkocoraken berarti gak urip, gak iso dadi manungsa. Lek kepingin dadi manungsa kepingin urip sik nang dunya tetep ada angin. Engko semakin besar angin semakin kencang, semakin besar semakin kencang. Ketika kena angin panjenengan kok gak mampu untuk menanggulangi, maka akan guling. Nah, lek guling gak sida dadi gak bisa jadi pohon. Nah, makanya kula lan panjenengan di sini bukan tugas untuk menghilangkan angin, tapi bagaimana awak niku iso kuat diterpa angin. Nah, krana yang niku semakin tunggu, angin semakin gede muga Kanjeng Nabi dawuh yeniku asyadul bala al anbiya summal ulama summal amsal paling abot-abote belai gede-gedene belai yeniku Kanjeng Nabi, para nabi, terus nomor loro para ulama, terus para orang-orang yang sing rodok setara. Ini, alek panjenengan gak gelem oleh balak, gak gelem oleh musibah ini kok. Ora usah dadi ora usah dadi menungso. Nah, mulane tugase bagaimana kula lan panjenengan iso kuat, iso mampu menghadapi kali bala. Pertama, Gusti Allah ketika Sayyidina Umar niku mencoba ngangen-ngangen dawuh Gusti Allah, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirh innahu kana tawwaba. Sayyidina Umar niku janggal. Janggal niku muskil. Muskil niku rasa gadhok, Muskil niku rasa gadhok. Kenapa ayat ini yang 3 pertama memberikan janji kemenangan. Tapi ayat yang kedua atau 3 ayat yang kedua janji musibah. Wah opo ini? Akhirnya Sayyidina Umar mengumpulkan beberapa sahabat-sahabat baik senior atau junior, sahabat kiai sepuh, kiai muda, kiai sepuh dan kiai muda. Di antara kiai muda yang diundang itu Ibnu Abbas, karena Ibnu Abbas adalah Kanjeng Abu beliau lahir, beliau kan Nabi Syaitan di rumah masih usia 15 tahun. Dan lahirnya Ibnu Abbas dicetai kali Kanjeng Nabi, didongakan Allahumma faqihhu fid-din wa 'allimhul hikmata wat ta'wil. Ya Allah, panjenengan dadosaken bocah niki Ibnu Abbas Abdullah ini ku misanane Kanjeng Nabi tiyang sing ngalim di dalam agama lan ngalim di dalam ilmu hikmah, ilmu manfaat dan takwil, interpretasi tentang dalil. Sehingga ketika wekdal dirangkul karo napa niku sampun kumpul sahabat-sahabat ingkang senior, para ulama-ulama sepuh dipun tangleti kali Sayyidina Umar tentang ayat niki. Cara panjenengan wis pundi ayat niki? Ternyata ulama-ulama sepuh niku jawabe normatif. Normatif niku ya sesuai dengan teks, gak bisa mengkontekstualisasikan. Dengan mengatakan kalau nanti kerajaan Nasrullah ini kan janji akan ada pertolongan dari Allah. Wal fathu dan kota Mekah akan ditaklukkan. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan kau akan melihat manusia itu berombongan, berduyun-duyun, berkelompok-kelompok, dan belek masuk Islam. Ya, mau besok belek dulu terus berdiri, tumpuk belek masuk Islam. Niki berarti merupakan janji kenikmatan yang luar biasa. Tapi setelahnya ayat ini kok perintahnya fasabbih, kan sholat, kan maca tasbih, wastaghfir, dikongkon jaluk sepuro. Innahu kana tawwaba, ai fatubu innahu kana tawwaba, kongkon tobat. Di mana ayat memerintahkan untuk sholat niki dalam keadaan genting, dalam keadaan susah. Kalau pun jaluk tolong kan berarti kok susah. Makanya Rasulullah ketika diperintahkan dakwah dengan syirik, kum fa'andir kongkon sholat. Ketika diperintahkan dakwah dengan terang-terangan terbuka di hadapan orang-orang kafir, fastaqim ma'ruf wa'rid 'anil musyrikin. Nah, tengeriku dawe saterusé sampai Nabi Muhammad waktu niku nggih bredeg. Serangan bredeg dawe Gusti Allah walaqad na'lamu annaka yaqibu sadruk fasabbih bihamdi rabbika wa qum minas sajidin wa qudrabbaka hatta yakin kan jalur turun mengelan dalam keadaan genting. Wastaghfir yang jalur sepuluh ini berarti banyak salah. Kakian salah. Innahu kana tawwaba, tobat berarti dalam keadaan
salah dalam keadaan maksiat. Ini janggal, ada kenikmatan kok malah disuruh kedua ayat musibah. Akhirnya sahabat-sahabat sendiri hanya jawab, ya kalau kita sudah mendapat pertolongan, kota Mekah sudah terbuka dan umat Islam sudah banyak, kita diperintahkan untuk selalu tasbih, sholat, dan diperintahkan untuk istighfar dan taubat. Nah, itu kan normatif. Normatif ini tuh ya bujang-bujang akan mawon pokoknya ngaji terjemahan saja. Lalu yang paling aneh ini sahabat Ibnu Abbas ditanya, bagaimana pendapatmu sahabat Ibnu Abbas? Ya Abdullah, bagaimana pendapatmu ya Abdullah? Abdullah Ibnu Abbas. Ibnu Abbas menjawabkan, maaf Amirul Mukminin, saya punya pendapat tidak seperti yang telah disampaikan oleh para senior-senior kami. Bagaimana menurut kamu? Ayat itu memberi warning peringatan, memberikan peringatan, tambah bahwa Rasulullah akan diambil oleh Allah Ta'ala. Rasulullah akan diangkat oleh Allah. Semuanya tercengang. Melihat pendapat Ibnu Abbas yang sangat jauh sekali dari ayat ini, pandangannya sangat cerah sekali. Lu kok gitu gimana? Langsung saya dapat berpaham. Pertama, manusia itu semuanya akan mendapatkan musibah dan selalu mengharapkan pertolongan, dan Rasulullah diutus oleh Allah untuk membantu manusia dalam mendatangkan pertolongan itu. Sebagaimana dawuh Allah, am hasibatum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Apakah kamu akan mengira, apakah kamu menduga, menyana amhasibtum antadkhulul jannata, kamu bisa masuk surga, walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, tapi tidak mendapatkan ujian cobaan sebagaimana yang didapatkan oleh mereka-mereka sebelum kamu. Gak iso. Karena khuffatil jannatil makarih, surga niku dipun pageri dengan beberapa hal yang sengit-sengit. Banyak neraka dipageri dengan perkara sing senang-senang. Boten saged. Hatta jauh sampai nopo maksud humul baksa, sampai mendapatkan bahaya yang luar biasa. Wadharra, kemelaratan, sampai sulit makan, sulit mencari rezeki. Masatumul baksa wadharra wazulzilu, dan digoncang-gancingkan dengan berbagai masalah apapun. Hatta yakuna rasul wal ladzina ma'ahu, sampai Rasul dan orang-orang yang beriman mengatakan, mata nasrullah, kapan pertolongan Allah datang. Kalau kita kadang-kadang ngersulo, kebiar ini kapan pertolongan Allah datang. Tapi ini bukan ngersulo. Dawuh Gusti Allah, ala inna nasrullahi qarib. Wis salah, ora usah sekak judul. Musibah yang kau alami semuanya enggak selama-lamanya, sedilu. Ala inna nasrullahi qarib. Nomor loro, Kanjeng Nabi diusir saka Mekah untuk kembali ke Mekah.
Jadi untuk menjadikan negara Mekah bersih dan menjadi pangkalan ibadah haji. Yang dijanjikan oleh Allah, sadadkhulunal masjidal haram, sadadkhulunal masjidal haram insyaallahu aminin. Istilah Kakak Muhammad suwe-suwe dalam keadaan ini kamu akan masuk ke Masjidil Haram Mekah dalam keadaan aman. Jangan khawatir. Mulane kan Nabi niku saking susahe musibah. Diusir karo wong kafir akan dibunuh sampai ke Madinah. Kapan ketok nguasaken jalan menuju ke Mekah niku nangis. Rindu. Ini menunjukkan bahwa rindu dengan tanah air itu dimasukkan, disyariatkan. Kanjeng Nabi rindu. Ya bagaimanapun lah tanah air itu gak bisa dilupakan. Yang sehingga ketika beliau nangis, rindu, akhirnya malaikat Jibril datang. Muhammad, apa kamu ingin kembali ke Mekah? Rindu dengan Mekah. Akhirnya insya Allah nurunkan ayat, innalladzi farada 'alaikal qur'ana laradduka ila ma'ad. Wis kalah sing nurunno Quran nang sira Muhammad bakal balik nang awakmu nang Mekah. Niki janji, tapi niku itu dalam musibah sing dijanji. Lah nek lan panjenengan musibah pun dijanji karo pangeran wis kalah. Ketika Kanjeng Nabi dor-dor untuk menyampaikan agama Islam, Masya Allah diperangi, diancam. Karena Muhammad nanti akan berduyun-duyun masuk Islam. Wah, ini kalau sudah masuk Islam berarti Islam jaya. Ketahuilah, kata Ibnu Abbas, kalau di sini janji Allah sudah datang, berarti pertolongan sudah datang. Kota Mekah sudah tertaklukkan dan umat Islam sudah banyak. Ini musibah yang besar. Kenapa? Karena Nabi Muhammad akan diambil. Mulane nek panjenengan wis ora duwe musibah iku bahaya. Kenapa? Sing nulungi panjenengan ora enek. Nek lara ngoten mawon balak-balik diparani dokter dirawat dari perawat. Tapi lek wis panas perawate ora gelem teko. Panjenengan lara niku dulure waktu malah teko gitu lho. Jajal gak lara. Udah teko. Masya Allah. Nah, musibah yang besar. Ketika musibah yang besar inilah maka cara menanggulangi fasabbi sing oke salatan njaluk tulung nang pangeran. Nah, iki kena musibah. Makanya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam susah, idza aghzana bi syai'in badara ila salat, langsung segera minta, segera melaksanakan salat. Iki siji berarti njaluk tulung nang pangeran mergo sing gawe musibah niku Gusti Allah. Sing ngilangno ya Gusti, kau yang mengawali, kau yang mengakhiri. Katanya Gusti Allah ku sing ngawali ya sing ngakhiri. Tapi ngerti ya musibah semuanya itu karena gara-gara kamu. Jangan salah kenal Allah. Wa itu sikka musibatun fa bima kasabat aidinas fa bima kasabat aidikum. Mulane nah maka sabat alai maka sabat mon kali kuwi njaluk sepuro. Anane kuwi nek musibah mergo ana kesalahan. Iki njaluk sepuro. Astagfirullah. Innahu kana tawwaba, anane Gusti Allah ngadahi musibah. Berarti kamu punya salah dan tobat. Kalau salah kok dikai musibah, maka ketika panjenengan salah kok terus dikai musibah niku seneng padha karo ketika awake niku mesine rusak tak sikile catu langsung ditambani mesti lara. Lah lek dicarno gak dikai musibah itu malah justru
gak ada harapan untuk waras. Dengan musibah ini akan menjadi waras. Makanya para hadirin hadirat ingkang kawula hormati, Sayyidina Umar ndhawuhaken untuk nambahi musibah, setidaknya kau harus mensyukuri nikmati pangeran. Jadi cukup untuk sabar. Aku sadar wal masofi ini adalah sabar. Ketika sabar kita akan menjadi syukur. Nek sabar akan menjadi syukur. Sabar di dalam Al-Qur'an niku wonten 3 makom. Sabar ngatasi nglakoni fardu niku makome 300 derajat. Sabar ngatasi ninggalno harame pangeran niku derajate 600 derajat. Sabar ngatasi musibah niku 900 derajat. Mulane dikai musibah itu tidak ada lain untuk mengangkat derajat. Kanjeng Nabi dawuh innallaha la yabtalil mu'min wa ma yabtalihi illa li karamati. Gusti Allah akan selalu menguji kepada orang mukmin, tidak ada lain ujian itu untuk mengangkat derajatnya. Untuk mengangkat derajatnya. Mulane untuk kula lan panjenengan mengantarkan kesabaran bahwa setiap musibah, di balik musibah itu ada kenikmatan. Sing kabeh minimal ana papan. Setiap musibah ada kenikmatan kabeh ana papan. Pertama, panjenengan lek kena musibah syukur. Karena alhamdulillah niku sing dimusibahi namung badan kula lan panjenengan, lahir kula lan panjenengan dudu agama. Nek musibah agama jajal naudzubillah umpama dijogo imane piye. Kedua, panjenengan seneng di mana ibadah musibah niku gak luwih gedhe. Mergo di atas musibah ada musibah, ana sing luwih gedhe, ana sing luwih gedhe, ana sing luwih gedhe. Ketiga, ketika panjenengan kena musibah di dunia iki ngilangno dosa yang sehingga dosa-dosa panjenengan niku mangke gak disiksa di akhirat mergo dintekno di dunya. Nomor 4, gini ku kanggo ngangkat derajat wonten akhirat. Ngangkat derajat ten akhirat. Iki kudu paham. Mulane wis niki kajane kalau kita urutkan itu panjang, tapi kula mboten saged ngurutaken wekdalnya sangat mepet niku kula cukup simpen pokok ae. Pertama, niku pernah ada seorang sufi duwe kanca dipun penjara dalam keadaan dolim. Teng mriku ketika di dalam penjara kirim surat dateng sufi niku nek ngabari lek awake dizalimi difitnah akhire di penjara dibaresi kali seorang sufi waskurillah syukuron lan pangeran. Terus mari ngoten nomor loro ternyata dhek niku dikepuki ora gur di penjara tok dikepuki kirim layang terus baru ngono lek iki kepuk dijawab maneh waskurillah syukuron lan pangeran. Terus margono tidak hanya dikepuki dhek niku digandeng kali majusi. Dikecek digandeng karo wong majusi. Lah delalah majusi niku loro weteng. Bolak-balik nang WC. Tapi karena digandeng akhirnya bolak-balik dhek yo ngetero nang WC. Wah, iki sumpek. Terus akhirnya kirim layang malih. Nah, terus jawabnya kali kesubiwang faskurillah syukur nang pangeran. Lah lalu naik hitam itu muring-muring. Ila mata takulu faskurillah kowe sampai kapan ngomong faskurillah kowe nek musibah sing luwih gedhe saka aku. Baru dituri karo sufi. Ngerti ya. Kowe iku kudu syukur. Walaupun awakmu loro weteng, walaupun awakmu digandeng karo
Wong majusi sing lara weteng dudu awakmu. Bener padha nang isine tapi sing lara weteng ora awakmu. Syukur dijajal sing lara weteng awakmu. Nomor loro. Kowe senajan gak lara weteng balik nang desa digandeng karo majusi tapi sing duwe sabuk majusi gawe jajal awakmu umpama sabuk majusi. Murtad piye? Lha niku kuwi sok dikono-ono sing wis dipateni barang. Lho niki kongkon ngiling-iling sing duwe dhuwur, ana sing duwe dhuwur. Niki siji dibalik niku musibah. Ana sing duwe dhuwur. Ya niku tentang masalah agama terus ana sing duwe dhuwur. Kedua, Kanjeng Nabi Muhammad niku dawuh sebagaimana yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Idza azaballahu 'abdan fid dunya arhamu min ayyi adzibahu samian fil akhirah. Ketika ono wong niku disiksa karena dosanya ten dunya, maka Gusti Allah tidak akan sangat baik Gusti Allah sangat welas untuk memberi siksaan ten akhirat. Artinya ketika kesalahan kula lan panjenengan niku di dunya karo Gusti Allah wis disiksa dhisik, iki nanti di akhirat entek dosa-dosane. Sehingga sesuk tinggal mlebu swarga. Sing terakhir niku untuk meningkatkan derajat. Dan kalau kita bisa memahami semacam niki, maka kita melihat musibah semuanya akan menjadi nikmat. Kalau menjadi nikmat berarti musibah semuanya akan kita syukuri, bukan kita susahi. Mulane Syekh Abdul Hasan niku melihat seorang perempuan tawaf itu pundi. Tawaf niku ngeten Ka'bah. Ora enek tawaf nang Kademangan ora enek. Nah, kejaba lek tawaf latihan tawaf. Ana wong wedok tawaf di Mekah, dhek niku wajahe wayu berbinar-binar kaya ketok sempen. Akhirnya Abi Hasan dawuhaken, "Wallahi ma ra'aitu qattu nadharatan wa husnan misra hadhihi." Demi Allah saya tidak pernah melihat wong wedok sing berbinar-binar yang cerah, cantik seperti ini. Wa ma dhaqa ila lillatil hammi wal husni. Itu karena tidak pernah susah, gak pernah prihatin. Meninggal oleh Abu Hasan. Pasami aku bakal lagu akhirnya si wedok niku wau krungu kali dawuhe Abu Hasan bahwa orang wedok niku ora duwe susah, ora tahu susah, ora tahu kena masalah. Terus beliau dawuh, wallahi inni lawathiqatun bil akhzam maklu matul fuatil umum. Ngerti ya, demi Allah saya itu orang yang penuh dengan kesusahan dan hati saya penuh dengan keprihatinan dan ujian. Ma'yusrikuni fi ahadun, mungkin tidak ada orang yang mendapatkan musibah yang setara dengan saya. Apa? Zabahar zauji syatan dokhaina biha. Pada waktu hari besar kaya kurban, bojoku nyembelih kurban. Wali waladani sahirani yal abani. Aku duwe aku anak loro lanang kabeh ikut dolanan. Wa alayati tiflun rodiyardo. Terus digendong aku anak yang masih dalam musuh. Anak sing dalam masa masih waktunya nyusu. Fakuntu li asna alakum aman. Aku ngadeg untuk gawekno panganan karena bapak mbele wedhus anak lanang loro dolinan. Nah, terus karo gendong aku masak untuk panganane anak-anak. Ilqala abi ilqala ibni al-kabir risadir ala
taro ala arainaka aku ala arainaka kaifa manaa kan kaifa sona api bisa. Ayo kuwi kan ngerti mang carane bapak mbleh wedhus mang piye. Lah kok adik ini ku difaat ya aku diiringno pada bahu dibelek. Ya mati. Waharopa terus akhirnya sing gedhe niku mari belek anak adike mati melayu pak kalau dibupangan karo macan. Wah mati pisan dulu. Fatolabahu abuhu wa atqal atos famata. Masya Allah. Karo bapake diuber sampai bapake kehausan. Sedo pisan telu sing mati. Fawadatu tifla wa kharajtu amdur ma fa'ala abuhu. Anak cilikku tak deleh. Saya ingin tahu apa yang terjadi pada bapaknya. Ternyata fadabba al-tiflu al-marhamah al-nar al-burhamah fi al-nar. Fa'alqa yadahu fiha wa sabba ala nafsihi wa yatagla fantasara lahu min azamatihi. Lako anak sing tak gendong malah nangge pawon, nangge kendil sing banyune umep di dhuwure banyu. Di dhuwure kendil. Tangane dilebokno, akhire utang nyirang nangge awake, kulite lepas saka balunge. Masya Allah, mati papai. Fapalo zalika ibnatan li kana inda zaujiha. Lalu peristiwa ini didengar oleh kakaknya perempuan yang waktu niku masih ada di pangkuan suaminya si melok bojone. Bahwa kofan ajaku akhirnya apa? Faromat binafsiha. Akhir mencolot bahwa bakot ajaluha. Bahwa kot ajalah. Akhir mati pisan. Berarti sing mati bapake, anak loro, anak gendongan, istri Allah ukakai 5 mati kan. Wa afrodani dahru min bainihim. Semalam-malam beberapa hari saya sendirian ketinggalan keluarga 5. Seperti ini kamu katakan saya tidak pernah susah. Seperti ini kau katakan saya tidak pernah prihatin. Coba ada yang mendapatkan musibah kayak gitu. Terus Abdul Hasan jawab, wa kaifa sabarti ala dzalik. Lah sampai iso sabar kaya ngono iku piye? Faqalat ma min ahadin mayyasa sabra wal jaza illa wajada bainahuma min hajan mutafawitan. Sapa-sapa wong iso bedakno antarané ngersula karo sabar, maka akan mendapatkan jalan yang berbeda. Kalau sabar ini bi husnil alaniyah. Sabar yuksinu alaniyah. Jadi ku bi husnil yuksinul alaniyah di dalam lahir kita niku ngetokno bagus, ngetokno cerah. Fa mahmudul akibah niki di sepuro. Ini dia akan dipuji. Lek jaza fasahibuhu ghairu manhudin. Lah aleke apa niku tiyang sing jaza niku selalu merengut mawon. Mulane sabar niku maknane nggih niku mencegah sangka wadul-wadul. Makanya sabar niku lek panjenengan pokoke wadul aja nang pangeran, kok sakjane pangeran. Duwe musibah napa mawon aja pisan-pisan dilaporno maring sakliyane Gusti Allah. Sampeyan melarat kaya napa ora duwe apa? Empeten aja lapor maring sakliyane. Nggih Bu. Aja kok omongno tangga. Aja kok omongno anak. Aja kok omongno sapa. Bu, dipanjenengan lek duwe penyakit apa wae, kejaba nang dokter ana salah. Aja kok omongno.
duwe musibah kok wae aja kok omong wong. Sampeyan gak apa-apa matur nang Gusti Allah tapi lek nang wong aja ketok. Iki lah sing didhawuhna kali Gusti Allah. Lil fuqara alladzina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardh tahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'alunan nasa ilhaha. Bantuan tolongan nang fukara. Sinten fukara? Fukara wong sing hanya butuh nang pangeran. Sinten tiyang sing hanya butuh nang pangeran niku lil fuqara illadzina uhsiru fi sabilillah. Tiang-tiang sing hidupnya hanya untuk menegakkan agama Allah. La yastati'una darban fil ardi, sehingga tidak mampu bekerja, tidak mampu usaha di bumi. Tapi yahsabuhumul jahilu aghniya'a. Wong sing gak ngerti menganggap niku sugih. Kenapa kok dianggap sugih? Gak tahu sam. Mulane beda antara donga karo ngeslo dungson. Ya Allah, nasib kula kok ngeten iki terus ya Allah. Iku bersyukur. Bersyukur. Yaksabuhumul jahilu dunia, orang-orang bodoh menganggap kalau dia sugih. Kok iso? Wong melarat tapi wong liya nganggap sugih. Karena tadi hukum bisimahum la yas'alunan nasa ilhafa. Karena dia tidak pernah orang sang jaluk-jaluk. Mulane melarat kaya apa wis aja sambat, aja jaluk, aja nangis. Sambat nang Gusti Allah. Sambat nang Gusti Allah menawa aja terang-terangan lek iso kados Nabi Ayub alaihi salatu wasallam ketika matur nang Gusti Allah niku mboten njaluk waras ketika dia kena musibah, namun dawuh Rabbi inni massaniyadurru wa anta arhamur rahimin. Gusti kula kenekan bahaya, panjenengan dagang belas. Ngoten to, padha kali ten nek panjenengan ngomong nek wong sing sangat butuh nek mesti kula ngeten iki butuh ngeten panjenengan sing dagang. Ngono terus rasa njaluk. Nek pancen perasaan kan yo diwenehi. Iki di antarane para hadirin hadirat ingkang kula hormati. Para bapak, para ibu, niki lek kula terusaken waktunipun kaya jam 5:30 pun. Nah, kita sejarah anu nggih namung niku tok nek carane macam-macam musibah niku napa. Sing jelas sabar niku penyakit, sabar niku obat tapi obat sing pahit. Dek diombe kabeh ora enak sengit, namun barokah yang bisa menarik kemanfaatan, bisa menolak kemadharatan. Sebab kalau penyakit, kalau obat dengan sifat yang semacam ini, maka manusia yang punya akal akan memaksakan nafsunya untuk menelan, akan memaksakan nafsunya untuk ngumbi walaupun dalam keadaan pahit. Kenapa? Karena untuk menyembuhkan. Sedangkan kemanfaatan yang didapatkan dengan sabar niku setidaknya sabar niku ana 4 macam. Sabar ing atase taat, sabar ing atase musibah, sabar ing atase perkara dunya sing berlebihan. Artinya kita menahan daripada untuk mendapatkan dunia sing berlebihan. Keempat, sabar taat musibah, sabar. Sing keempat, sabar atas ujian, cobaan. Kalau memang kita kuat untuk menahan sabar di dalam 4 hal niki, dijamin akan mendapatkan taat dan akan mendapatkan derajat istiqomah di hadapan Allah, pahala yang besar. Kenapa?
para yang besar summalayaqau bil ma'asi dan tidak akan terjerumus di dalam maksiat. Kronologinya bagaimana? Iki kronologinya sejawa pun niki mawon ing panjenengan sing kasar barang kesane. Wis lek sing tepaken wonten-wonten. Boten. Untuk mekanisme menolak niku wau papat niku wau boten saged kula sebutaken kun macem itu kenalo Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.